Padi, matagay kita. Tataramon yan digdi sa Bicol na magayonon pagdangogon. Okay, padi? Taram nang bako, ta lintian. Mala ngani ang pagkahablok mo sa alak, inda, ang borobanggi na, ang borobanggi kita, lab, nakukonsumisyon na sa imo si ago mo, uragan na sa imo. Tapos, ngunyan, mataram kang bako, taram nang bako, ta lintian ka. Alak na ngani ang nagbubuhay sa imo, ang nagdadaloy sa lawas mo, alak na. Yun naman sana ang vitamins mo, baga ano, yun ang pampaturog mo. Oh, minsan nga, igad, baka pagkaaga, yun ang pamahaw mo. Sus, mga parainom ini, oh. Hoy, magtagaparilihis man kamo, ta lintian ang buhay ta baga. Pagtaga-ingatan man ang satuyang kalusugan. Okay lang mag-inom, so mga may okasyon sana, padi, yo. Luway sana, padi, ta lintian ang pagkapulutan mo, pati, o iggibo mo ng pamanggihan ang pulutan. Irinuman an, bako ang karakanan. Okay lang may mag-agda, pero magtaga-ano man, magtaga-palihis man, magtaga-tanggi. Bakong pirmi sanang, "Iyo mo, sain? Padya na ako, on the way," maski nagboborobagyo, nagbabaha-baha, makakainom sana, maduman, madalagan. Pero lintian. Pero kung deng irinuman, apwersahon magsusugo, magpapabuhat kang mga lintian na ini, oh. Kaya, ang alak ay pagtaga-iwasan man, padi. Iyo, padi. Oh, ta iuragan sa imo si ago mo, bayong, burubanggi ka na sa buyong, pirmi kang buyong, ang hangaw mo, ano, alak na ang parong. Lintian ka. O siya, Mos, hain, hain na, ta matagay kita. Igwa na ko igdi, pulutan. Ika na bahala sa alak.